Kardom Karbi Anglong. Nanglitum neli channel subscribe ik-e lang pulo tangte hala nangli ri ar-e kedo along ber ik tamnon. Lapen notification ta all bi iknon, lalo pulo tangte nanglitum neli video ke-upload tin ta nanglitum first first langlong ikpo. Tangte pini video le pangcheng pon ik thulonang. O teri. Facebook along akorjang aphan chokor nanglang laho. Is teri, laso pinso phone nangkor kilo ma laho. Number kipi tangdet ta. Laso pinso laban laho, ana number dan angka receive dan lang langpo. Hello. Komat lo? Hello. Ne tiho, klar-et kali ma nang? Kalang lo, klar-et lo. Ante nang ke komat lo? Uf, asi kejume, aje me vacation asi ateng te. Ne tiho. Apa mo nangle number nangkachipi he? Eh, kalang ma, kison lo ma nang ante? Kalang lo ti jeme. Thet nangpu thabaret ma. Jeme kali ho neke. Ana kelangno le nele. Nangsi jeme le. Neke ana kelangno si. Hero mahang asonsi. Nangke photo along ta ana keme. Photo along nangkelang ateng ke nang raji ke Katrina Kaif asonsi jeme nangke. Thet nangpu pale naret si he. Ana kelangno pisi he neke. Ahok le ante nangke ana keme si jeme. O chinam ta he jeme, nangliphan mo an nangchetong apor do-i ma he? Apor ke doji. Sita te neke nangchetong hai he. Neke langno o le masi. Be chepakom le tha lang ana keme pisi he. Please pen nangchetong ta he jeme de mo an. Sono ma ho nangchetong ta neke ana kelangno pile. Nanghan mo te nesi kelangno chot lang he jeme. Mo ke nang hanang theklong lok ta views detji le ma jeme, ne mahang ke hero mahang ason le ma kelangno ta. Chetong nang de jeme, vangveng oi please pen. Ta vangpo ante. Anta de nephan nangtheklok pen nang nek choi ri. Neke non pen nangthan dak lo, neke langno vik an. Im tika baby, nang nek choi chelo. O che, jeme pu aba. Ning noi thulak lo ma pima jeme. Baby kahani hansi. Thangthe. Ning oi thai ave. To tangte phone bi nang bo, ne lang chonglu dam lang. Mo an Taralangso along le vang vang pulote. Im to chok, nang ta lang chonglo mo ne ta chonglu dampo ante. Mo an le chetong Taralangso along vangpo. De ante kebi lo ho. Oh yes. Ongsar Rongson. Konat lo nang kedo? Laphan lo kehang ponpo. Ongsar Daru. Oh, Ongsar Daru. Oh, ba, oh, mek yang me. Oh, Ongsar Daru, nang mek yang lilo, thunoi. Monit mek yang kisik ke. Phe monit ke an mek yang me ning thudun plele mat ma pu er Ongsar ke. Mek yang me lilo, thunoi ho, er Ongsar. Ye kam lo. Le nangkangthur nangpa cigarette ke, an mek yang me ahut er Ongsar ke. Mek yang me ke lilo ho. Ha Taralangso akorjang chetong nang mang pu nangdun tha da. Thangkam bi mek jang ra lusuni lusuni da, nangdun tha. Ai kong sa nang ta he. Nang pasisak thek bik an mek kejang me ahut. Thik ka nangdun de neke. Dai kong sa nangdun tha he. Thik ka nangdun de, nang damo, silet lima. Dai kong sa, please pen he nangdun tha he, nang ne jirpo mati ko. Da, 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 nangdun po. Anta nephan momo nangpachoneng ko de, ong sa. Oi ti kong sa nangpachopo, nangdun le nangdun. Da ante damang. Konat lo Ongsar ante arloso atum ke inut ta ave ke jo, dak ke. Vangpo, dak sina pa vang toi, inghong chat nang malomso, er Ongsar tong hiri. Tong hiri akam ri sala, er Ongsar, biar bong mang phungar budak na. Jula hai henlo bon Ongsar ho kevang lo. Chingkit kai koi dah henlo bon. Ho kong sar arje mesen san bo. Nang cherai vang ke lo vang lo. La aphrangsi vang yong sar ne cherai vang ke. Nang inghong thulai lo bo nangtum ke. Ehe, inghong loi le jeme, nangsi nangkele lang le netum ta. Kalang ma. Lapu ne jirpi nangchehang rong amat masap so der chet de. Kalang ma thangthe jeme der de malom ve lang le. Hei kong sar hala jirpi nangpapar jirpi jet tha ya nang cherai pha. Thit kong sar arje hai nang mena arje na. Te kong sar arje pine mo nang phinang dun de na hala. Pisi nangtum ke chepare joijoi detlo. Eh, ajat ta kali jeme. Nangtum bahai na arje me ang ongsi chepare joijoi detlo ti. Te chebai aret ma. An an kelangno si nang rupa len ret thabo. Ahok tini nang ke rupa len kalilo. Ne ta ho la nang jirpi aphan ke ekdom det klak detlo. Tini. Bo. Dialogue jumi sen hong sar, det klak detlo puset. Thu de joi nang, nangpabur dun ri, mo ke ita beng nang phungar bu de kang rop na. Ik lake pinso chingki ke si. Ke sare vek le ma ik pinso ta chingki ke ajat je lake. Sonsi ke nangpo tini nephan ke. Koson lo oi nang chingki ma. Haji ke mesen oi lata. Thut oi ne ke chingki ahe therak ong. Nang chingki ahe ta ho ik, nang therak ong ta ho. Haha, ong sar nang kopai si kelangno lo nang ke, nangdun nak lo. Lo mande lo laphan ta, haha, nang nek ani lo ong sar nang insu ong. To tangte pini video ke, la-an le pajut kok lo na. Kali pulote er Ongsar nang nek choi ret pe yo nephan. Lasi pini video ke la-an le ington kok lo na, Karbi Anglong arat atum de ho kardom kadokave ta. A video pajut hirak rak matik lo. Er Ongsar nang pathirak re le. Haha, ong sar. Karbi Anglong arat atum, tangte hala channel abang subscribe tekang ik tha de kadokave ta. Lasi pini video ke la-an le ington kok lo na ho.